di mana surah Yasin ini adalah qalbul Quran, hatinya Al-Quran. Nah, jadi amun pian ini handak tahu apa hati Quran, surah Yasin. Kemudian hati dari hati Quran ini adalah di dalam surah Yasin itu, salamun qaulam mirabbir rahim. Jadi hati dari hati Yasin itu adalah salamun qaulam mirabbir rahim. Makanya kita di Kalimantan Selatan, Tengah, Timur ini kebanyakan bila membaca surah Yasin, hatinya Yasin ini diulang tiga kali. Salamun qaulam mirabbir rahim. Salamun qaulam mirabbir rahim. Salamun qaulam mirabbir rahim. Wamtazul, hanyar disambung. Nah, ini diturunkan kepada Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam juga semoga tercurah kepada keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Kita masih membicarakan tafsir daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Yasin, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Di tafsir surah Yasin ini dijelaskan sambungannya setelah kita berbicara tentang Jabal Qaf, "Fafi alamil gaib." Maka di dalam alamul gaib ini, haulail qaum, haulail qaumu katsirun la ya'rifuhum ahadun siwallahi ta'ala. Ada beberapa jenis kaum hamba-hamba Allah yang banyak yang tidak mengetahui mereka itu siapa pun kecuali Allah. Sabarataan ini nah, kita makhluk nang ada di muka bumi ini haja masih banyak kita nang kada tahu. Di Kapuas ini lain ngarannya, di Banjar lain ngarannya, Bakahulu Sungai lain ngarannya. Ini sabuting, kadang-kadang sabuting benda aja. Balum lagi di alamul gaib. Dan nang mangatur ini cuma Tuhan. Ayu pian bayangakan. Ada nang makanannya sabigi baras, ada nang makanannya saganggam nasi, ada nang kaya pian kada kawa kada sarangsang. Nah, nang manjamin barataan Allah. Makanya bila urang itu di sujud akhir, sunat atau wajib, membaca kalimat "Subhana man khalaqal khalqa walam yansa ahad" dan "Subhana man razaqal khalqa walam yansa ahad", maka dia akan Allah luaskan rezekinya. Subhana man khalaqal khalqa walam yansa ahad. Subhana man razaqal khalqa walam yansa ahad. Dibacanya di sujud akhir itu luas rezekinya. Nang ngaran luas rezeki itu kada mesti di ATM banyak beisian. Nang ngaran luas itu banyak haja urang di ATM sekian miliarnya, tapi sadikit-dikit kada menikmati duit itu. Maingkuti angkanya haja, tapi nikmatnya urang. Nah, ini maknanya. Tapi amun urang mambaca nang itu, nang banyak ATM-nya, duitnya kada tantu sampai bisa ka Hadramaut. Inya kada ba-ATM, bisa handak tulak ka Hadramaut pulang. Subhana man khalaqal khalqa walam yansa. Majar aku mun udah tuha ini kada usah mambaca ngitu lagi gin, hanggan apa aku? Ai, baca haja pian, hanggan cucu kaina itu bacaan. Ini cucuk ditulis, fotokopi, salambar jual 10.000. Amun dibaca tarus itu nah, pian aja gin lah mulai malam ini mandangar nah mambaca sama lawan pian maandak cangkukan rambutan. 3 tahun Pian maamalakan itu kada betah kada bebuah. Itu amunnya rambutan. Amun waluh pang, berapa kaya saat batanam itu berapa bulan? Nah, 2 bulan setengah kaya bakul kena buahnya. Amun kada dihantup anu apa tuh, lain tikus, lain ini apa nang anu Japang itu orang siput Japang. Amun dihantup siput Japang punggal am. Ham coba baca aja. Nah, kaya pian nih amalakan aja surah Waqiah. Ini bilang kada tapi membaca jua. Ham, kulihan handak banyak. Gawian bakacal, kadanya kawa lain lawan nang balunta. Lain, alatnya ini nah dipasangi tarus. Alatnya jambih dipasang. Amunnya kada jambih ditumbuk-tumbukakan tampirai. Mun kada tampirai lukah, mun kada lukah hancau, kada hancau lunta, kada lunta banjur, mun kada banjur dipair, amunnya kada jua disatrum nah pang. Nah, amun kadada alatnya, kadada alatnya, bacabur ka sungai, hahar, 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 takacak kapala tadung haruan. Iya, bubuhan kita nih nah, kada tapi bawirid jua. Nang ada-ada nih pang. Kan coba amun bawirid pian kada bataha. Bujur nah. Surah Waqiah baca, ini kada. Ulun membaca surah Waqiah ini mulai tahun 86. Hitung ha pian. Sampai hari ini nah. Tadi ulun manuntungakan sambil malihati anu bilung kalangkang kai. Manuntungakan Waqiahnya. Pokoknya kada bisa kada membaca ulun. Wajar aja kalau mun ulun nih satahun misalnya ampat kali tulak umrah. Wajar aja. Ada pian nang ini jauh nang membaca. Halamannya gin, halaman berapa lah di Quran gitu jalan. La ilaha illallah. Kita kembali ke sini nah. Nah, Tuhan nih ti, masya Allah, Tuhan nih. Kada gagampangan Allah kita nih, kulla yaumin huwa fi sya'an. Makanya dahulu kan ada kisahnya. Jar Nabi Sulaiman, Tuhan ai, ulun nah nang mewakili memberi makan pian makhluk ini sesuai kekayaan ulun. Uma jar Tuhan, iyalah Sulaiman, inggih Tuhan ai, pian ai ja dulu, anu dulu, ini dalam tanda kutip lah, rasul pang sidin. Ayu ai jar Tuhan, amun itu keinginan ikam. Apa ada babulan-bulan Nabi Sulaiman bemasak handak memberi makani makhluk Tuhan nih. Sudah siap handak membagi ke makanan yang dimasak babulan-bulan itu, datang ikan nun di laut nah, dihabisakannya berataan makanan. Uma jar puyau, balapar am kami hari ini. Han coba. Kakayaan Tuhan dan ini milik kita. Milik kita, Allah kita ini. Dan ini baiman kita. Permanen di dada kita nang ngaran asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ini nah. Permanen. Uma kada dipinta pulang ini. Tang ada baimannya aja kita. Nikmat mana lagi nang kita dustakan? Iman ini nah nang menjadi amal kita setiap detik tanpa jeda. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Tapi kalah lawan duit kadang-kadang. Iman ini nah hakun gara-gara 20 ribu duit, hakun hilang iman. Gara-gara paha urang nah, jadinya munnya manjapai bayar 20 ribu. Amunnya cangang aja pang saparu. Kaya itu jar aku tambahi ya 10 ribu lagi. Han, hilang am iman. Mudahan dapat rahmat Allah kita. Wa fi tafsiri Syekh, inna fi alamil ghaibi sama'an wa ardan. Di dalam alam gaib itu ada jua langit, sama kaya kita. Ada jua bumi, wa jibalan, ada jua gunung-gunung, wa biharan, ada jua laut, wa arsyan, ada jua aras, wa kursiyan, ada jua kursi, Wa syamsan, ada matahari, wa qamaran, ada bulan, wa nujuman, ada bintang gemintang, sama. Makanya pian ini amun tamasuk ka alam gaib bisa megah pada kita di Kapuas nih. Sidin tamasuk ka alam gaib, 3 hari dicarii bagandang nyiru mambana macan. Kada batamuan. Sakalinya tairingi bibinian urang gaib sakalinya. Uma, jar sidin, aku asa kada handak bulik lagi. Sakali ditamuakan di mana ya? Di bawah barumahan urangnya, lihir awak. Jar sidin, ubuy, gedung-gedung, mobil miwah-miwah, bibiniannya langkar-langkar, bulih sah kawin lawan jin itu, kalau di sini handak babini lawan jin. Sah. Itu bubuhan urang pikih itu manuakan. Tapi ya ngarannya gin jin, kada sanyaman urang Sungai Baras ni jua. Kalah manang. Nang kaya apakah urangnya daripada babini jin. Sayangi haja bini ni ta. Amun malihat inya balulunasan aja kaya urang. Kadada urusan. Alhamdulillah. Cuba bayangkan pian jangan tababini jin. Bangat pada bini nang ada, kada kawa kamana-mana. Alhamdulillah. Nah, ini kalinya leh. Uma jar, amun di Kalimantan ini jar, jar jua pang lah. Ibu kotanya, iya, di Kotabaru tuh. Napakah ngarannya, kada usah ditatakunakan ngini tuh, kada penting jua. Saranjana ngarannya di situ jar. Ujar jua pang lah, apa tahu di Sungai Baras ni am jua. Jin. Allah, itu Siti Bulkis itu jin. Saparu jin, saparu insan, saparu manusia. Bakas kawin itu tadi. Makanya Nabi Sulaiman ini handak mengetahui apakah ini manusia, apakah ini jin, diulah sidin pula model kaya sungai, model kaya danau, tapi kaca. Basingsing am. Ah, jar Sulaiman, cucuk mun ini jin sakalinya, babulu batisnya. Cuma jangan pang pian malihat bibinian babulu, jin sako ngini jar. Ada jua. Makanya pian amun handak mancari bini, ini nang balum babini nih, mun sudah kada usah lagi. Nang ada-ada tu gin kada habis. Ujar nang takutan. Handak mancari bini jangan ka muha mancangangi dahulu, pian cangangi ka batis. Biar langkar muhanya, amun dua kilan taangkat pada tanah gin ngapa? Ada kakanakan di Kapuas ni ka muha tarus cangang. Jangan, ka batis dulu, itu pamulaan cangangi. Bilanya taangkat satangah meter pada tanah, biar langkar. Kaina dahulu, pian. Habis dihukumakannya, pian. Nang manusia, nang ini haja kada sanggup, amunnya hakun mahukumakan. Bakurus awak. Wa hadzal alamu inda alimil ghaib. Nah, alam kita nang ada ngini nah. Pian handak tahu, dibandingkan alamul gaib, kal qatrah minal bahar, seperti air setitis dibandingkan lautan. Taganal mana ya? Taganal alam gaib. Jangan pina bacakah-cakah pian, kalau pina dipukahnya di gulu. Makanya bakamih hati-hati. Lah pina tang ada bangkaknya haja. Badoa pang sidin, "Ya Allah, hilangakan sakitnya, jangan hilangakan bangkaknya." Ujar, kemudian sayang di bangkak. Allah, Allah. Coba pian hanyar haja tahu nih, bahwa setitis air di lautan tu nah diangkat, ya alam dunia kita ini nah, dibandingkan alam gaib nang kaya banyu lautan. Jadi kita nang ada-ada ngini nih, hibak haja nih urang-urang alam gaib ini nih. Pian banar ya kada paham. Yuk. Kan makanya pian babubuang tampurung, babubuang parut iwak, jangan nang gus-gus manimbai di dapur. Kalu pina tatawak muha urang. Apalagi mampah kariam kanan situ. Sarang jin di situ jua. Batatambusan Kotabaru kalu tuh. Di Pamaton sama aja jua. Oh, kadada apa-apanya intinya kita. Kadada apa-apanya. Artinya makhluk Allah ini begitu banyaknya, cuman hanya satu pemilik kendali kekuasaan, yaitu Rabbuna, yaitu Tuhan, Tuhan kita. Kayapa digjayanya Tuhan kita? Tuhan kita ini digjaya di alam dunia, di akhirat sama, kada ada berbeda. Cuman di sini kita memandang rasa, rasa dunia. Kalau di akhirat, kedigjayaan Allah rasa akhirat. Tapi pada dasarnya sama pada Allah nang digja. Jadi kada bingung lagi kaina melihat matahari sakilan kah, tatawa haja orang nang paham ini, sama bahwa itu adalah nilai dari sebuah kekuasaan Allah. Ah, pian ni kada paham jua. Tarusakan lagi kita. Kama ruwiya, sebagaimana diriwayatkan, anna wahidan mata, ada salah seorang sahabat Nabi wafat. Wa sallan nabiyyu alaihi salatu wassalam ala janazatihi, dan Nabi mensalatkan fardu kifayah atas jenazahnya. Allah karim, Rasulullah lih nang menyembahyangakan. Ma, ada kita nih kada ada am. Kita nih amunnya pas nang di tangah padang nang pulau apakah kita papadan kakawanan ni pang dah nang sambahyang kifayah. Ada nang ruku inya. Baya tuntung ditagur kawan, napa jadi kam jadi ruku tadi sambahyang? Aku nya bakawan banar lo ni nih. Allah. Nang jadi imam ni mau haja ba as-salatu khairum minan naum, juhur ajan. Ditagur kakanakan, napa mang jar ba as-salatu khairum minan naum? Itu subuh mang ai. Nah, jar amang nang ini, ikam ni jar kada suah ka banua urang pang. Mudil kaya nang di banua urang ba as-salatu khairum minan naum tuh. Indah kalah. Padahal saurang nang kada pintar. Ini macam-macam aja kita nih. Ya Allah, sambahyang kifayah kaina nah. Nah, di muka imam kita kaina. Nah, ada-ada kita nih nah. Kaina sampai masanya. Aksiru zikra hadimil ladzat, jar Nabi, ingatakan nang memutus segala kenikmatan duniawi ini. Apa? Wahwal maut, yaitu mati. Barabah kaina kita nah di muka imam. Allahu Akbar, jar imam. Nang di balakang nyaring pada imam, Allahu Akbar jarnya. 50.000 tuh pang di kantung dah. Han. Ah, bakrimut dia lagi kan. Kada tahu jua inya bacaannya. Soalnya jar mintuha turuni ha, jar mintuha tuh ai. Nah, 50.000 ikam. Urang kada mencek jua ikam bisa kadanya. Waktu bilanya imam takbir, ikam takbir jua. Apa ada sidin? Allahu Akbar, jar sidin jua. 50.000 am. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah dibaca imam. Tuntung imam Fatihah, Allahu Akbar. Salawat. Allahu Akbar. Allahummaghfir lahu amun lalakian, Allahummaghfir laha amun bibinian. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu amun lalakian, ajraha bibinian. Tuntung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nang di hadapan ini, jar imam, asyidu, amun ingat jua, ala anna hadzal mait min ahlil khair. Khair, jar di balakang. Kada bulik ka rumah lagi am. Adalah tadangar pian dibulikakan urang ka rumah. Eh, jar bulikakan pulang ti 3 hari hanyar kita atar. Ada nang hakunnya, patak jar urang. Laki ikam luh ai, biar laki ulun. Kalu handak maragap lagi dudua mandi gede jendin ham. Ayo ini ada-ada nih pang ini nih. Atau bini, wuh, bilang manangis-nangis bini ketika meninggal, wajar aja pang, itu manusiawi kita. Kawan hidup menangis kita, sabar tuh aja orang, kada apa-apa inya umur. Buliki ha, imbah sampai kifayah, sudah dikifayahakan tu nah bini ikam, anu, bulikakan ka rumah ikam lah, handak maragap ti 3 malam, batak he, jar han. Nah, kada hakun lagi, kada babulik lagi. Salamat tinggal rumah, salamat tinggal galang, salamat tinggal anting, salamat tinggal kalung. Habis ada nang mambukai lamari kaina. Wah, ikam kada lamak jar, pas banar lawan arwah. Baju nih labar. Aku tiga ngini maambil lah, ujar nang laki. Tinggali anam lambar, ujar nang laki. Napa jar nang urang, kalu hanggan bini anum jar. Ha. Salasai pian. Ini fakta. Ada nang kakamban mambawa ka hulu sungai. Bawa halu hai jar urang. Di arwah ni kakamban. Ini pang jar, bolehlah ulun mambawakan hanggan kaka. Ih, bawa jar urang. Habis lingis di lamari. Ayo pian. Piannya pang. Wallahu alam di liang lahat. Nang mambawa baju pian nang tiga lambar ampat lambar bulik ka hulu sungai itu, kalau babulik ka kubur pian kada. Kada. Mandusur inya bulikan. Wah, jadi mariga. Bakas gakan humbut tu pang 3 hari 3 malam dah. Ini nang kita bayangakan nah. Apa nang kita hualakan, nang kita kalahiakan, nang bilang paribasanya handak batimpasan barabut, nangapa? Hanyar lagi hidup kada tahu di pangajian, lagi hidup kada tahu di Yasin, lagi hidup kada katuju batahlil, lagi hidup kada sambahyang. Biar kaya apa kaina urang mambacakan Yasin 7 hari 7 malam, saurang lagi hidup kada katuju lawan Yasin, maulah sampai lain kartu. Pian ni kartunya Simpati, di ulun XL. Kada kawa pian mantransfer Simpati itu bintang 585 kah? Bintang lah 858 lah. Kada kawa, lain kartu. Inya nang sama kartu sama XL nang bisa dibari pulsa itu. Ini lagi hidup kada katuju batahlilan, kada katuju ka pangajian, kada sambahyang, biar 10 ikung pangulu manyambahyangkan hadiah, kada sampai, lain kartu bauntung ai. Ini amun kada paham, ampihan kita pangajian mana ini. Lain kartu. Urang nang bubuhan nang kakainiam kaina nang diharapakan manahlilakan saurang dikarubuti nang ini. Kada inya nang kakawanan nang di luar sana pang. Nang di luar sana mun mandangar kita maninggal kaina datang jua, kada manaiknya ka rumah. Biar naik jua mahadapin aja nya. Sudah manjawil kawan, barukuan kita isinya. Maungkap muha kita gin kada lagi nya. Takutan unda jar. Kanapa jar kawan? Bas kada parah mayanya jar. Ham, nasib kita nih. Mudahan salamatan kita barataan. Allah, Allah. Lain kartu lah, jadi makanya Yasin dibaca supaya sampai kaina ka kubur kita. Sambahyang jangan ditinggal supaya kita tatap sama kartu. Amun lagi hidup kadada mambaca Yasin, urang batahlilan datang jua tapi hudah makanan. Hanyar datang. Aku turun mai jar, kira-kira makanan dah urang ni jar. Kada lawas babulik, mangatuk ka lawang. Babulik, majar nang bini, ha, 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 hapuk jar. Napa jar nang bini makanannya, gangan humbut kah? Ha, hapuk jar. Hapuk aja. Siup bae di anu, sadang nang bini manyium makan, nah, minyak kayu putih, kada mau siuman. Dipaculi nang bini baju, kalnya biru di dada ni nah. Sakalinya tarampak gumbaan di rumah. Ah, mun baraan itu kada bakal sudahannya kita. Nya kagagasakan tulak, basintar kada, gumbaan bahantangan. Cucuk amun hapuk, hapuk kada gumbaan tu, Pak. Biru dada kada gagampangan tatumbuk gumbaan pian dada. Naning. Kajadian handak makannya aja saruan datang. Hapuk babanaran itu. Allah, Allah. Ada jua bulik ka rumah hapuk umanya ai jar. Napa jar nang bini jadi hapuk? Buk jar aku saruan ni hapuk sama sakali. Kanapa jar nang bini? Adalah mau babarakatnya, kada kawa mau barakat umanya hapuk tadi pang. Aku jar taguring di palatar urang mambaca Yasin lawan tahlilan, urang bulikan tajajak urang parutku. Haan, hapuk makan kada parut makan tajajak urang. Lagi ha. Lain kartu lah ingatakan banar ini. Mun kita ni lagi hidup ni nah kadada mambaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada katuju kalu tuh. Kadada mambaca Yasin, minimal saruan barang yasinan ngitu. Minimal. Jangan Yasinnya dirandam, banyunya dikinum. Oh, diujarakan itu di gunung kada nang bisa membaca dua arwahnya. Kadada saikung-ikung. Kaya apa caranya ini? Ujar nang saikung, mana dua arwahnya? Nah, artinya kita randam, kita papayakan ka kuburnya. Iyo, mun ditutungkal dan ada barakatnya aja, jar musti barakat datang di mana nintu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Malih. Kita tarusakan dulu nah. Nah, ini tadi lah nah. Han, salah satu dari sahabat Nabi meninggal. Nabi wa sallan nabiyyu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi wasallam ala janazatihi wa dhahaba bi janazatihi ila qabrihi wa dufina. Nabi umpat maatar ka kuburnya. Padahal Nabi ini pian sibuk pada kesibukan kita di era modern ini. Bayangakan lah pian, amun kita menarik ke belakang, sibuk Nabi ini malam habis dakwah, habis dakwah sambahyang malam pulang. Mun kita habis dakwah ni guring, sambahyang Nabi, maka bini sambilan sidin, saurang saikung ni aja gigir kalapahan. Ayo. Baisukan pulang sidin jadi imam di masigit. Ayo. Baitu pulang bawirid, baitu ada perang kaina. Nabi turun sebagai panglima perang. Paling hadapan pulang, lapah Nabi itu. Kadada paparakannya pian. Pian hanyar dua kali pangajian, uyuh banar unda lintuhut dah jar, hungang babanaran ngini. Ham, kadada sasamaannya. Di padang pasir pulang Nabi itu. Amun kita ini bayangakan ha, mulai Asdi Karya ka Kapuas ini banyak kakayuan dilalui, mutur ba-AC pulang, ya tu kulir tulak. Handak masuk surga badua pada Jibril, masa ada kugar gaji mesti yang ini. Apalagi nang diparak banar lawan Sungai Baras ini kada turun jua. Bacacarian nang danusianya ne. Nah, udah mulai sarik ulun kan. Sarik ampihan kita. Apa mangarasi nang kaya ini? Ngarannya Sungai Baras. Sakali-kali kada suah membawa baras ulun di sini. Basungai itu baras, apalagi mun salukan baras ngarannya. Makinnya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Uma Nabi. Wa dzahaba bi janazatihi wa dufina, dikuburakan. Ada urang bahari di kitab lah. Di kitab ini, nah, ini jadi ilmu jua lawan pian nah. Urang bahari dimimpi'i kawannya, kayapa ikam? Aku jar janya nih dihisab Tuhan, diinterogasi Tuhan. Mangkirau aku, bahasa Banjar nih, cari bahasa Indonesianya kaina mangkirau gitu. Kanapa? Tabanyak kajahatan soalnya aku pada kebaikan. Bah kayapa? Ikam paham aja udah bilang tabanyak kajahatan, kadada harapan raudhah min riyadil jannah. Kada harapan surga udah. Kanapa? Karena paraturan konstitusi udah. Wa may ya'mal, apa, fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Tapi dalam kabingungan itu, di dalam keadaan mangkirau tadi itu, datang wadah nah kadut. Halus saja kadutnya, malayang-layang, babuat ka timbangan kebaikanku, barat malitak. Barat kebaikanku gara-gara kadut nang halus tadi. Kucek jar sidin, oh, sakalinya turabun alqaituhu ala qabri akhi. Sakalinya itu tanah nang pernah aku limparkan ketika mengubur kawanku. Ayo pian ada ini mau orang menguburakan, jaka tidak kacak saganggam basalawat kah, nah buatakan, siapa tahu itu mambaratakan timbangan kita hari kiamat. Ini kada tatahu. Mancucuk pentol haja di gapang pentol. Saurang paranah mamarinah pulang nang dikubur nih. Mancarii tanah sidin payanya. Nyakanya ada nih tampiling di sini ya. Wah, muar ulun dah. Udah kaya nang tadangar banyak manampiling urang tuh. Kada ini saking garigitannya tuh. Jadi nah ambil tanah, nah buat bujuran ini. Ini banyak dah maatar-atar ka kubur, kadang-kadang kada tatahu. Takutan rigat. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mudahan salamatan. Ini lalakian pang, buaya bibinian kada usah. Begalut-galut kaina umpatan mencari tanah ke situ kapan? Bakutang kada kaina. Habis naikan tukang tabuk kubur, ada hantu dundun tidak. Ini lalakian maksudnya, dicarna-carna jua menuntut ilmu nih. Jangan nang kahahantuan jua pian. Tapaksa ulun manjelasakan itu kalu pina ada bibinian managuk kaina. Amun papadaan bibinian, ayu ha. Tapi kadada kalo. Kadada. Pasti lalakian, hatta bibinian nang meninggal tatap nang manabuk kubur, nang mananamnya lalaki. Nah, kita lalakian buatakan nah. Siapa tahu ini aulia Allah, urang saleh, dapat syafaat kaina. Ha, ada ini kada, udah kada sambahyang kifayah, udah kada tulak ka kuburnya. Pandir haja di wawarung, ruku behutang ha pulang. Sakakalinya nih, bubuhan Sungai Baras nih, Pak. Ada nang lain nah. Udah tuan guru nang babulang, boy, bilang liwar. Udah nang kada babulang, kada percaya ndak jar. Rupanya dibulang nang manyakinakan. Ih, imbahnya diampihi urang kaina pangajian. Faraja'a ila baitihi. Nabi bulik ka rumah. Nabi, ya Allah, lapah kada Nabi ini. Lapah Rasulullah ini sebenarnya. Cuman sidin ini basyarun la kal basyar. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rasulullah leh. Malam sembahyang tahajud Rasulullah ni nah. Sembahyang tahajud Nabi sampai tawaramat kadamah jar. Satu riwayat tuh kan bangkak batis Nabi gara-gara sembahyang jar sidin. Kanapa nah darah ini nah betuyuk adalah ka batis tuh karena kalawasan berdiri. Maka Sayyidah Aisyah ni liwar langkarnya. Liwar langkarnya, mangguda nah Sayyidah Aisyah duduk anu barabah. Kan rumah Nabi tu kada saluas rumah pian nang ini pang. Amun pian handak tahu di mana rumahnya Rasulullah lawan Sayyidah Aisyah ka Madinah, di mana makam Rasulullah, itu babagi lawan Sayyidah Fatimah Zahra rumahnya. Nang kita jajak nang di lubang tiga lalakian itu, itu rumahnya Ummu Salamah. Bah, pian ni manang tahu jua, maaf banar jua. Nah, Nabi, Sayyidah Aisyah marayu, jaka anu barabah, barabah, anu Sayyidah Aisyah. Nabi tatap kada tatahu, Allahu Akbar. Tatap, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Langkar banar tu bini Rasulullah. Ditakuni pulang, ujar Aisyah, ini kada taguda jua. Kutakuni pulang Rasulullah ini. Nah, Rasulullah pian ini bilang, ya diampuni jua udah dosa pian ini. Setelah jua sambahyang itu, jawab Nabi, afala akunu abdan syakura. Coba. Langkar tu bini. Kita ni udah kada langkar tu bini atau kada tahajud. Allah karim. Nasib sama sekali ini nih. Mana udah kada langkar, lamak. Iya. Tatawa nih bini ulun di rumah nih, iya dah nih. Inya menyimak tarus nih pengajian nih, kada anu, nah, makanya ulun kada kawa macam-macam ini, kada kawa pina handak bapadah babini selebar katahuan dah. Habis ham. Kiamat ini. Maka lawan anak buah ini, anu, tonton di TV-nya, di anunya, nya kawa kalinya anak ulun tuh paham. Jadi ka TV ganalnya. Mun ada nang kaya apa kada paham jua ulun. Allah karim. Ha. Nasib lah. Nah, tuh sampai hari ini kadada sambahyang kita malam. Kada langkar makinnya, sako langkar bini. Nang kada langkar tuh haja gin dalapan anak. Mudahan kabul hajat kita berataan. Nah, kita kembali ke sini nah. Faraja'a ila baitihi faqamat Aisyatu radhiyallahu ta'ala anha. Ha, inya memang dianjurkan bila laki itu datang, bini ini berangkat menyambut, berdiri. Itu kewajiban sebagian ulama. Wa ba'dul ulama, sebagian ulama wajib hukumnya, sebagian kada, akhlak aja. Han, bangun nah, berangkat. Ada ini kada. Coba dihahar kuncinya tuh nah, jar. Wah, seorang aur melihat sinetron Ikatan Cinta aja. Cuman kada salah jua pulang bini muyak, satu tempat datang, satu tempat datang. Satu tempat turun, datang pulang. Mancis tatinggal manyai. Kan bila kada kabadirian nang ini jua. Rasulullah ini amunnya di rumah, di rumah aja karena baiti jannati. Kecuali bila tugas keluar, hajar keluar. Amun kadada perintah tugas keluar, Nabi kada keluar, di rumah aja. Kenapa? Rumah tuh baiti jannati. Ada kini tapaling rumah neraka, di warung jablay surga. Bapadah pandir Nur Muhammad, payanya. Han. Nah, di rumah ada kita nih kada, bini nang manyuruhakan kaluar muyak. Muyak, bilang tipus, tipus barukuk. Bilang palak ujar nang bini nang ini nih. Barukuk tipus, tipus, sakali bapandir bakaramput. Maka tahuan bini lawan karamput dia itu kaya apa, bini kada muar. Itu kita, bah, mauk banar ini nah. Bapandir nah ini kada bakatuntungannya kita. Badiri Sayyidah Aisyah. Nang kaya buhan bibinian Sungai Baras ni jua nah. Laki datang maunjun badiri nang bini. Kada ulihan nah, umanya ai, ujar nang laki. Kada papa, ujar nang bini, kada bulihan kah? Asal walut nang ada haja tabawa bulik, ujar nang bini. Pabila sarabanya. Yang mun handak ini bamauk banar pian ni. Ulun mun handak balulucu pian, badayo bahan ini. Kada kalah pang lawan urang-urang di luar sana nih ta. Nah, iya, iya. Walut jar. Walut nangapa di pian itu cacing. Cacing nang minglar-minglar tuh. Astagfirullah. Ya, nah badiri Aisyah, ham, kaini umalah Sayyidah Aisyah. Ya Allah, cuma kada kawa mangalahkan cinta Rasulullah lawan Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Ham, ayo pian Sayyidah Khadijah. Makam sidin di Ma'la. Gin ada ham nang ka Makkah kadada mailangi Ma'la ngitu. Camburu Nabi di Madinah, pa iyanya ziarah ka makam Rasulullah, ka Ummul Mukminin kada hakun datang. Salawat ih ja pang racap. Cemburu Rasulullah. Makanya amunnya ka Makkah sampatakan kaya apapun ka makam Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Karena ini adalah cikal bakal perempuan pertama yang beriman dan habis-habisan harta demi iman dan Islam yang saat ini kita rasakan. Dipapahami ini nang tulak umrah. Ini ka pasar aja. Ka Siti Khadijah kadada ziarah. Pian aja gin. Ada bisi anak kan Ummul Mukminin ini uma lawan urang nang baiman. Rasulullah pang abul, kadanya abul lagi, samuyaan sumber kehidupan maujud adalah Rasulullah. Pian nih ada baisi anak lawan bini pian, umanya nih kada tatahu, maambilakan hati pian. Malah pian nang lawan pian tu kada papa, lawan pian sikap anak nih kada papa, tapi amun malihat anak pian lawan umanya pina kaitu, langsung manjalingar pian sarik. Bayangakan pian datang ka Makkah. Pa iyanya lawan Rasulullah, ka Khadijah kada hakun. Dibawai, ya tu kulir unda, jar hungang banar ngini. Ah, lu muar banar pulang nih. Ih, nyam ja sudah kana ini pian, ulun hukumakan bahimat tu pang. Amun hudah kana, amun kada, rami ja kita pulang bubuhan walut pulang kita. Nah, ini Sayyidah Aisyah lah. Kada ini amun nang umrah kaina tu nah. Khusus lalakian, karena lalakian ni tagagah pang pada bibinian. Amun ulun, ulun bawai bibinian lalakian ziarahan ka makam Siti Khadijah. Nang mana nang hakun, nang mana nang kada, tu ngarannya gin kada. Mudahan kita dimudahkan Tuhan ziarah Makkah wal Madinah. Allah, Allah. Masya Allah, Masya Allah. Malah Sayyidah Aisyah nah, wa massat biyadiha Wa massat Sayyidah Aisyah biyadiha, dengan tangannya Sayyidah Aisyah, apa nang disentuh oleh tangannya Sayyidah Aisyah? Imamatan Nabi alaihi salatu wassalam, surbannya, salindangnya, imamahnya Rasulullah. Ma, rupanya lah jaka bahasa kasar kita tu nah, Sayyidah Aisyah ni kawa dibayangakan umpama bibinian wahini laki datang badasi, nah, mamaculakan ka dasi laki, ma, itu Rasulullah pang jar. Nah, pian kadada urusan Rasul. Laki ini mun mahadang kaya Rasulullah, pian pang kaya Siti Aisyah lah jua. Sama ai jua. Amun handak kaya Rasulullah, laki piannya kaya Siti Aisyah. Amun handak baisi bini kaya Siti Aisyah, pian kaya Nabi Muhammad. Mun kada, bararanai handak kaya apakah bini, nasib saurang unda itu. Sayangi inya, jangan dilapas-lapas. Kanapa? Kaina amun kita lapas balaki ka lain, kasian lakinya, nah ada pulang kaina. Baik saurang manyandang sampai ka mati. Heeh. Itu jar Hatim Al-Asam minta. Nah, jar kita nah tarusakan pulang, malah nah mamaculakan kabar ada kita, mah, ada nang datang maruh bini, maka minum jamu udah nang laki lawan hintalu itik dua bigi, apa ada, kwek, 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 kira laki jua. Karena kalau dianukan makin mengakar karuh nang bini. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kada kawa guring, ading kada kawa guring jar. Mendangar nang bini, siapa pulang pian guringakan jar. Ading nang ada nih kada kawa guring jar. Ah, amun kada diragap jar. Sinan nang jadi mencantik jar. Ah, muar nang bini tu. Napa nang bini seharian basasapu, batatapas, macam-macam, lapah saurang bacatur haja jua. Handak mangguringakan ading pulang. Nah, jadi luput tarus kita nih. Makanya kita ini nah minta Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Kabanyakan kita ini batambah ilmu, pamahaman kada sasuai. Ini nang maulah nyanyuk zaman wahini. Ilmu ih ja macam-macam, makrifat lawan Nabi, Nur Muhammad, makrifat Ahadiyah, Wahidiyah, macam-macam. Pamahaman kadada. Malah pamahaman luput lawan ilmu nang ada. Makanya akhirnya bid'ah nang merajalela, akhirnya kesesatan nang terjadi. Bapulang manusianya, apalagi kada. Muara pulang ulun nih. Bukti ini ampihan kita, kada apa-apa lagi jua dah. Patuh udah. Ngarannya Sungai Baras, bibigi baras kada usah bawa bulik ulun sini. Ada supanan bubuhan Sungai Baras nih. Astagfirullah. Mudahan salamatan kita barataan. Nah, tajapai Nabi, tajapai Sayyidah Aisyah lah suruban. Lalu waqalat ya ajaban. Isya sudah nih. Jaka bahasa kita, ya ajaban ini ajaibnya Nabi. Jar kita, eh, napa nih Nabi? Eh, napa nih Rasulullah? Ah, kanapa garang? Ballat imamatuka, maka basah surban pian. Ajin mandi di lain nih. Ah, kada kaitu pang, tu tambahan aja nih nih. Kadada hujan di kota Madinah, maka basah surban Nabi. Ha, coba, kayapa Sayyidah Aisyah kada bingung ya ajaban. Ballat itu basah. Wa saubuka, apa, ballat imamatuka wa saubuka minal matar. Baju pian pun basah jua Rasulullah, nah kaya kana hujan, maka kadada hujan. Maka basahan baju pian. Ah. Jakanya pian tapaluh, ulun paham paluh pian Rasulullah ai. Kanapa? Karena peluhnya Rasulullah lebih harum dari ambar kasturi. Ada paluh pian lebih bebau daripada dadak berendam. Lain pulang ini. Makanya ajaban ini Sayyidah Aisyah memahami nang mana nang paluh, nang mana nang kada banyu hujan. Rasulullah ma, rupanya lah Sayyidah Aisyah ni ma kaya bini pian nang ada di Sungai Baras di jua nah. Badiri, alhamdulillah, abahnya datang, maraga pulang. Mana sandal pian? Wuih, mau baju memanculakan pulang. Mau salawar baju tiga, salawar sikat aja laki. La ilaha illallah. Asa lucu ulun. Membayangkan aja lucu menang kaya itu pian. Kericik-kericik biasa. Ini aku paculakan pulang jar Nabi salawar sikat. Napa ada galiar-galiar anu cacing tanah itu. Astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, ya Allah. Wa fi dzalika, nah, ada nah. Wa fi dzalikal yaumi laisa fihi matar. Maka hari ini Rasulullah kada ada hujan-hujan. Kada ada hujan lain. Kita di Kalteng ini kan bisa aja di Anjir hujan, di Sungai Baras karing. Di Sungai Baras hujan, di Anjir kada. Ha, kaya apa Tuhan membagi ini lah hujan nih? Ajaib sama sekali. Karing kangkang aspal di subalah hujan sing labatan. Kan kaya apa mahalat itu nah. Banyunya pulang kaya baayak pulang, kada talihat sarakai di atas. Nah, halus-halus. Coba pian amun manumpah banyu drum sadrum mulai atas hatap manciblak. Ham, tapi ini hujan awan, uma barat awan itu bisi banyu gugur nah, bulat-bulat halus-halus. Ulun kada kawa membayangkan amun kakaya balanai guguran pian. Habis bilanya musim hujan, tukang payuan, napa runtuhan rumah urang. Nikmat jua ini nih. Nikmat, ya Allah, nikmatnya. Balum lagi batang tubuh kita, jakanya tabalik ja luang hidung kita nih taka atas. Bila ari hujan habis, lima ikung sakali ari hujan sama yang kipayah, mati kahujanan, lamas. Nah, bah, uma, mana paham jua pian nih. Aduh. Fa'aliman Nabiyyu alaihi salam anna Aisyata radhiyallahu anha ra'at ma tara alimil ghaib. Maka mengetahuilah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bahwa Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ummul mukminin melihat hujan alam gaib. Katahuan nam ni nah kana hujan di alam gaib. Faqala alaihi salam, "Al yauma bima ghattaiti ra'saki." Hari ini dengan apa engkau menutupi, wahai Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah, kapala engkau? Qalat, "Ghattaitu ra'si biridaika." Ulun manutupi kapala ulun dengan selindang engkau. Tsumma qala alaihi salatu wassalam, "Ya Aisyah, wahai Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin, dzalikar ridau qad rafa'an basarika al hijab." Rida, selindang itulah nang mengangkat penglihatan engkau dari hijab. Gara-gara ikam mamasang salindang ku tu nah, jar Sayyidah, jar Rasulullah, Sayyidah Aisyah ai, ikam malihat tembus pandang alam semesta ini, sehingga engkau melihat alamul gaib. Han, ini salindangnya Nabi jar pian. Kaya apa ini? Makanya amun pian banyak salawat, bisa diberi Tuhan kasab hisi. Oh, ini kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bila didekati kada akan pernah kada menjadi hamba Allah yang mulia. Siapapun yang mendekati Rasulullah akan mulia. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Fara'aiti matara alamil gaib, ikam malihat tam, ujar Rasulullah, hujan alam gaib. Wa qala alaihi salatu wassalam, ya Aisyah, fa fi alamil gaib matarun. Di alam gaib tu, Sayyidah Aisyah ai, ada jua hujan. Wa gumamatun, ada jua mendung, baawan. Wa syamsun, ada matahari, wa qamarun, ada bulan. La yaraha, tidak akan melihat alamul gaib ini, illal auliya wassalihun, kecuali para aulia dan para orang-orang saleh. Oh, jadi amun orang ini benar makamnya wali, pasti akan melihat alam gaib itu. akan melihat siapa orang itu sesungguhnya. Amunnya bapadah wali tapi kada melihat siapa seseorang itu sesungguhnya, lain wali. Apalagi tapuji orang nang salah dan tasalahakan orang nang mestinya dipuji, bapadah wali, dustainya wara. Mudahan kita dapat rahmat Allah. Wa qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, wa mimma la ya'lamun. Inilah tafsir wa mimma la ya'lamun. Isyaratun ila hadhil mazkurat, mengisyaratkan atas ini nang sudah kita bicarakan. Ada Jabal Qaf, ada alam gaib. Alam gaib ini dibandingkan dengan alam dunia seperti setitis air dibandingkan lautan samudra. Jangan congkak kita, jangan sombong. Kenapa? Sebab ada makhluk-makhluk Allah nang kada kasat mata, nang lebih hebat sesungguhnya dari kita. Dan semua yang mengatur itu adalah satu kekuatan yang kita sebut Allahu Jalla Jalaluh. Mari kita bersama-sama bersyahadat. Mudah-mudahan syahadat yang kita ucapkan bersama-sama ini dinyatakan Allah permanen, sehingga terbawa sampai kita wafat meninggalkan alam dunia yang fana ini. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahar fa idza hum mudlimun. Seperti apa ini tafsirnya? Wa insyaallah akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fa ya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf atas segala kekurangan, kehilapan, kejanggalan dan kelebihannya. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.